Helo blant, helo rieni. Wel, diwedd dydd a mae'n amser mynd i'r gwely. Mae wedi nosi. Gobeithio bod chi wedi cael diwrnod hyfryd. A nawr, amser stori. A mae gen i stori arbennig i chi heno, Pengwin ar ei wyliau gan Selina Young. A'r addasiad hyfryd yma gan Elin Meek. Ydych chi'n barod? Wyt ti'n barod, Teddy? Con i off te. Pengwin ar ei wyliau. Mae angen gwyliau arna i, ochneidiodd Pengwin. Eira, eto. Roedd Pengwin wedi sgïo, mynd ar sled a sglefrio ar ei wyliau o'r blaen. Roedd e eisiau mynd i rywle gwahanol. Pengwin yn cyfri. 99 pelen eira ar y llawr. Rhywle poeth. Dyna ni, fe a fi ar fy ngwyliau i'r traeth, meddai Pengwin. Paciodd Pengwin ei fag a mynd am y gogledd. Hwyl fawr, ewythr! Aeth y tonnau'n fwy ac yn fwy, aeth yr haul yn boethach ac yn boethach. O'r diwedd, cyrhaeddodd Pengwin y traeth. Cafodd Pengwin syndod mawr. Aw! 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 Doedd y traeth ddim yn debyg i'w gartref oer. Dysgodd Bengwin rhai pethau. Fedri di ddim sgïo ar dywod, fedri di ddim mynd ar y sled ar dywod, ac yn bendant, fedri di ddim sglefrio ar dywod. Wyt ti ar goll? gofynnodd Cranc. Nac ydw, dwi ar fy ngwyliau, meddai Pengwin. Wel, dere gyda fi, meddai Cranc. Dangosodd Cranc i Pengwin sut mae cael hwyl ar y traeth. Castell tywod! Aeth Pengwin a Cranc i chwarae, dal, dringo, syrffio A chwarae. A chwarae. Claddu. Roedd Penguin wrth ei fodd gyda'i ffrind newydd. Maen nhw'n yfed yn ydyn nhw. Ond mae pob gwyliau'n dod i ben. Roedd hi'n bryd i Penguin fynd adref. Oh, roedd y daith yn hir ac yn dawel. Ond yn sydyn, symudodd rhywbeth yn y dŵr. Cranc! Beth wyt ti'n wneud yma? O, dwi eisiau gwyliau hefyd, meddai Cranc. O'r diwedd, cyrhaeddodd Pengwin a Cranc y lan. Dyma fi'n dod! Splash! Wii! Rwyt ti gartre! Croeso nôl! Buon nhw'n nofio a nofio. Wii! Buon nhw'n llithro a gwthio. Buon nhw'n pysgota a segura. Ond, mae pob gwyliau'n dod i ben. Aeth Cranc am adref. Hwyl fawr, Cranc! A gadael ar ei ôl. Hwyl fawr, Pengwin! Sŵn y traeth. Fe ddof i nôl, ysgrifennodd Cranc. Felly arhosodd Pengwin drwy'r tymhorau i gyd. Ac un diwrnod, daeth Cranc yn ôl. Wel, dyna lyfr hyfryd. Pengwin ar ei wyliau. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r stori yna. A nawr, dyn ni am ganu cân bach i chi. Wel, mae bron yn amser cysgu a dyn ni'n mynd i ganu cwpl o ganeuon i chi nawr cyn i chi fynd i'r gwely. Yr un cyntaf yw Daw Hyfryd Fis. O, mae hwn yn un hyfryd. O, reit. Dechrau ydi fel. Okay. Daw hyfryd fis, Mehefin cyn bo hir, a chlawyr a cwcw'n canu'n braf yn ein tir. Braf yn ein tir, braf yn ein tir. Os ydych chi'n ymuno mewn erbyn hyn, Siôn gwybod y geiriau. Mae'n nosi. Mae'n nosi. Mae lleuad uwchben. Mae'n nosi. Mae'n nosi. Mae'r sêr yn y nen. Ar ôl diwrnod prysur, rhaid cysgu yn nawr. Mae'n nosi, mae'n nosi. O nos da nawr. Ar ôl diwrnod prysur, rhaid cysgu yn awr. Mae'n nosi. Mae'n nosi. O nos da nawr. Nos da. Nos da, blant. Welwn ni chi fory. Hwyl, nos da.